Sonnet 112. C'est Nuccio. Je veux que tu saches bien comment je suis traitée, quelle est ma vie. Je brûle et me consume encore ainsi. Je tourne au vent de l'or, sans changer. Tantôt je la vois humble ou bien altière, tantôt dure ou douce, tantôt cruelle ou tendre. Et se vêtant de pruderie ou coquette, gentille ou bien farouche. Elle chanta ici, et doucement s'assit, se retourna, hâta le plat. Ici son regard transperça mon cœur. Ici, elle me parla et sourit. Ici, elle se ravisa. Hélas, jour et nuit, amour hante mes pensées. Sonnet 113. C'est Nuccio. Je suis la moitié de moi. Si je pouvais être entier, vous heureux, je vins fuyant l'orage et la bourrasque que la tourmente a mis au fond de moi. Et je suis sauf. Je vais vous expliquer. Je n'ai plus peur de la foudre à présent. C'est que je ne trouve plus mon désir. Il est, sans être éteint, diminué. Dès que je suis arrivée au royaume d'amour, j'ai vu naître un vent doux et pur, apaisant les eaux, étouffant l'orage. Amour dans l'âme, où son règne triomphe, raviva le feu, éteignit mes craintes. Et que ferais-je en contemplant ses yeux? Sonnet 114. De l'impie Babylone, que la honte a désertée et que le bien ignore, demeure de douleur, mère d'erreur. Je me suis enfuie pour sauver ma peau. Je suis seule ici. Amour m'y invite. J'écris des vers et je cueille des fleurs. Je parle avec lui. Je me remémore des temps meilleurs. C'est cela seul qui m'aide. Je me moque des gens, de la fortune, de moi-même au fond, de ce qu'il est vil. Je ne sens d'ardeur en moi ni dehors. Je veux deux près de moi. Je voudrais l'une tournant vers moi un cœur paisible et humble, et l'autre, avec ses pieds, enfin guéri. Sonnet 115. Entre deux amants, je vis une femme, honnête, altière, et près d'elle, le roi des hommes et des dieux. Et d'un côté, le soleil, et de l'autre, c'était moi. Dès qu'elle comprit la route fermée jusqu'à l'ami plus beau, elle tourna des yeux joyeux vers moi. Je voudrais tant qu'elle ne soit jamais rude avec moi. Soudain je sentis en gaieté charmante se convertir la jalousie que j'eus en découvrant un rival si puissant. Son visage plaintif et larmoyant fut ombragé d'une voile de nuages, tant il lui déplut d'être détourné. Sonnet 116. Empli de cette ineffable douceur que mes yeux ont captée sur son visage, le jour où volontiers j'aurais fermé mes yeux pour ne jamais plus les poser sur une beauté moindre. Et je laissai mon bien, car je n'étais à ce trésor unique habitué. Je ne croyais rien qu'elle, détestant toute autre vue. Je me suis isolée dans ce Vaucluse, abri de mes soupirs, avec amour, m'abandonnant à mes rêves lentes. Je n'y vois que de femmes, mais des sources et des pierres, l'image de ce jour dont je me souviens, quoique je regarde. Sonnet 117. Si ce roc où s'appuie la vallée close et qui lui donne le nom qu'elle porte, détourné par dégoût de Babylone son regard pour poser les yeux vers Rome, mes soupirs suivraient un chemin plus doux pour rechercher l'endroit où vit l'espoir. Ils se désespèrent, mais chacun arrive à bon port, et sans qu'un se perde en route. Ils doivent être là-bas accueillis, car que je sache, aucun d'eux ne revient. Ils sont heureux sans doute où ils se trouvent, mais sans douleur,
c'est que quand point le jour, mes yeux ont perdu ce qu'ils recherchaient. J'en pleure et j'ai les jambes fatiguées. Sonnet 118. Voilà qu'est passée la 16e année de mes soupirs. Déjà je m'achemine vers ma fin. Il me semble que c'était hier qu'encore débutaient tous mes soucis. Il m'est doux d'aimer, de souffrir utile, pesant de vivre, en espérant que vivre vaincra dur sort. Mais je crains que mort ne ferme les yeux qui me font parler. Je suis ici, hélas, je voudrais être ailleurs. Je veux vouloir sans plus vouloir. Je ne peux plus rien. Je fais mon possible. Mes pleurs récents de vieux désirs me prouvent que je n'ai pas transformé qui je fus. 1000 revirements n'ont rien changé.